Good morning, church and friends. Welcome to our second Sunday of this week's online service. Selamat pagi gereja dan saudara-saudari, dan selamat datang kepada kebaktian kedua tahun 2021. You know, I hope that we are ready to keep on moving strong with God this year. Saya berharap kita semua bersedia untuk bergerak kuat bersama dengan Tuhan tahun ini. Don't lose heart. Jangan menyerah. Let us not give up easily. Dan janganlah kita berputus asa dengan mudah. You know, when I was secondary school, when I was in secondary school, I was a long distance runner. Dan pada saat saya berada di dalam sekolah menengah saat itu, saya adalah seorang pelari maraton. And I remember that I was so inspired by many of the world-class Olympic runners. Dan saya ingat saya selalu diinspirasi oleh pelari-pelari yang mendapatkan piala-piala dunia. I would spend time in the library to read books about the runners, and sometimes I stare at the photo for a long time, dreaming and fantasizing. Saya akan membaca buku di library tentang mereka yang berlari jangka panjang dan mendapatkan banyak piala, dan saya melihat foto mereka dengan lama. And I began to dream that I can do something like them. Dan saya mulai bermimpi saya dapat melakukan hal yang sama seperti mereka. I had the vision of seeing myself doing my very best for my school in the athletics. Saya memiliki visi bahwa suatu saat nanti saya dapat menjadi atlet yang seperti itu untuk memenangkan piala bagi sekolah saya. And every day I would go and train and work very hard because I was dreaming of myself finishing competition and getting number 1. Dan setiap hari dan setiap saat pada saat saya di sekolah, saya akan berlatih dengan kuat dan juga bersungguh-sungguh agar saya dapat melakukan dengan baik untuk lari jarak panjang ini. You know, 2020 was a very long year. Kita tahu bahwa tahun 2020 adalah tahun yang panjang. And maybe 2021 will be the same. Dan mungkin tahun 2021 juga sama. And we all need the endurance of a marathon runner. Dan kita perlu memiliki sikap yang tidak menyerah seperti pelari-pelari maraton. We need the vision and the inspiration and the motivation from God's word so that we will keep on moving stronger with God. Kita memerlukan inspirasi dan visi yang daripada firman Tuhan agar kita dapat terus maju dan bergerak dengan kuat. And that's why today we're going to continue from Joel chapter 2 verse 28 to 32. Itulah sebabnya kita akan melanjutkan daripada Yoel 2 ayat 28 sampai 32. And let's read the word of God together. Mari kita baca firman Tuhan bersama-sama. It says, "And afterwards I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions." Kemudian daripada itu akan terjadi bahwa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu lelaki dan perempuan akan bernubuat. Orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi, teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days. Juga ke atas hamba-hambamu lelaki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu. I will show wonders in the heavens and on the earth, blood and fire and billows of smoke. Aku akan mengadakan mukjizat-mukjizat di langit dan di bumi, darah dan api dan gumpalan-gumpalan asap. The sun will be turned to darkness and the moon to blood before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Matahari akan berubah menjadi dahsyat, menjadi gelap gulita, dan bulan menjadi darah sebelum datangnya hari Tuhan yang hebat dan dahsyat itu. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. For on Mount Zion and in Jerusalem there will be deliverance, as the Lord has said, even among the survivors whom the Lord calls. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan, sebab di Gunung Zion dan di Yerusalem akan ada keselamatan seperti yang telah difirmankan Tuhan. Dan setiap orang yang dipanggil Tuhan akan termasuk orang-orang yang terlepas. Friends, God's word promises us restoration, and it is for us today. Jadi firman Tuhan memberikan kita
janji pemulihan dan itu untuk kita hari ini. God wants to restore His church. Tuhan mau memulihkan gerejanya. Let us pray together. Mari kita berdoa bersama-sama. Lord Jesus, we thank you for the words from the prophet Joel. Kami mengucap terima kasih untuk firman-Mu melalui Nabi Yoel. And we know that those words are still applicable and relevant for today. Kami percaya bahwa firman itu masih dapat diaplikasikan dan juga relevan dengan masa ini. Help us to move in this year of 2021 that we will be moving stronger and stronger. Kami berdoa agar kami dapat bergerak kuat lebih lagi pada tahun 2021 ini. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amen. Amen. Friends, I want to encourage us today on the restoration for God's church. Dan hari ini saya mau mendorong setiap kita melalui pemulihan gereja Tuhan. You see, I believe that 2021 will be a year of restoration. Kami percaya bahwa tahun 2021 adalah tahun pemulihan. Last week we talked about personal restoration. Minggu lepas kita membahas tentang pemulihan pribadi. This week we want to talk about the restoration of the church, and that is the missional restoration. Dan minggu ini kita akan membahas tentang pemulihan gerejanya. And there are three things that we see from the prophet Joel that is very relevant for us as God's people today. Jadi kita melihat beberapa hal yang sangat berhubungan dengan masa kita saat ini melalui firman yang disampaikan oleh Nabi Yoel. And it's important for us as God's people, God's church, to respond to God fully so that we'll be able to move on in God's vision. Jadi penting bagi kita untuk dapat respon dengan firman Tuhan sepenuhnya sehingga kita dapat bergerak bersama dengan Tuhan. And the first thing we want to note from Joel chapter 2 is that God will restore His church for His return. Jadi poin pertama yang kami nak sampaikan hari ini yaitu Tuhan akan mengembalikan gerejanya untuk kedatangannya. Verse 30 and 31 says, I will show wonders in the heavens and on the earth, blood and fire and billows of smoke. The sun will be turned to darkness and the moon to blood before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Aku akan mengadakan mukjizat-mukjizat di langit dan di bumi, darah dan api dan gumpalan-gumpalan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gulita dan bulan menjadi darah sebelum datangnya hari Tuhan yang hebat dan dahsyat itu. You see, Joel was speaking about the end times. Yoel saat itu mengatakan tentang akhir zaman. And we are living in the end times. Dan kita saat ini hidup di dalam akhir zaman. As God's people, we need to wake up. Dan sebagai umat Tuhan kita perlu bangun. The truth is that Jesus will return. Jadi kebenarannya adalah Tuhan Yesus akan kembali. The truth is that there will be the return of the King. Dan kebenarannya akan ada kembali tuh Raja. God wants us to be prepared for the coming of the Lord Jesus Christ. Dan Tuhan kita mau kita bersedia untuk kedatangannya kedua kali. You know, if we are not careful, because of the challenges of COVID-19, we'll be just living from day to day and just focusing on our everyday problem. Kalau kita tidak berhati-hati, tanpa kita sadari kita mungkin hanya hidup dengan memfokuskan kepada cabaran-cabaran kita sehari-hari disebabkan oleh COVID-19. And that can cause us to be distracted and forget that Jesus Christ is coming back soon. Dan itu dapat membuat kita lupa bahwa Yesus akan datang kedua kali dan itu sangat dekat sekali. There is nothing more important for God's church than to realize that Jesus is coming back soon. Tidak ada yang lebih penting daripada gereja untuk menyadari bahwa Yesus akan datang sangat cepat. And so while we are responsible for our life today, in our studies, in our work, in everything, we must remember what is coming ahead. Jadi bersama kita fokus kepada pekerjaan kita atau pelajaran kita, marilah kita ingat bahwa Yesus akan datang kedua kali dan saat itu adalah dekat sekali. This reminds me of the disciples in the early church in Acts chapter 1 verse 9 to 11. Jadi ini mengingatkan saya kepada apa yang dihadapi dan dialami oleh murid-murid Yesus di Kisah Rasul 1 ayat 9 sampai 11. Where it talks about Jesus was taken up before their very eyes and a cloud hid Jesus from their sight.
Yaitu mengatakan di mana Yesus akan terangkat dan awan menutupinya dari pandangan mereka. Verse 10 says, they were looking intently up into the sky as Jesus was going up, when suddenly 2 men dressed in white stood beside them. Ketika mereka sedang menatap ke langit waktu ia naik, tiba-tiba berdiri 2 orang yang berpakaian putih dekat mereka. And these were angels. Dan ini adalah malaikat Tuhan. And they spoke to the disciples. Dan mereka berbicara kepada murid-muridnya. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Dia katakan, hai orang-orang Galilea, mengapa engkau berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke surga meninggalkan kamu akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. You see, for us as we move into 2021, we must have a restoration of a vision, the vision of the return of Jesus Christ. Jadi bersama kita memasuki tahun 2021, marilah kita memiliki visi kedatangan kembali Yesus Kristus ke dunia ini. That Jesus is coming soon. Bahwa Yesus akan datang dengan semakin kedatangan Yesus yang kedua kali semakin dekat. And we must be prepared and ready for Jesus at any time. Dan kita perlu bersedia bila-bila masa saja. We still need to do our very best on everyday life, but we are ready for Jesus to come. Kita perlu melakukan yang terbaik dalam setiap kehidupan kita sepanjang hari, tetapi kita tetap mau bersedia untuk kedatangannya yang kedua kali. It's like the parable Jesus said about the good and faithful servant who was waiting for their master to come back from a wedding dinner. Sama seperti ilustrasi atau perumpamaan yang dikatakan dalam firman Tuhan tentang pelayan-pelayan yang setia yang menanti tuannya untuk kembali daripada pesta. And they wait until is midnight, and after midnight, and they kept awake waiting for the master to return. Dan di mana mereka terus menunggu sampai tengah malam, tetapi mereka tetap sadar dan tetap tidak tertidur sampai tuannya kembali. There's an expectancy for the return of Jesus. Jadi itu ada kerinduan untuk melihat kedatangan Yesus. And Jesus wants us to be like that. Jadi Yesus mau kita seperti itu. As a church. Sebagai gereja. So that Jesus will say to each one of us, well done, my good and faithful servants. Sehingga Yesus dapat mengatakan kepada kita seperti apa yang dia katakan kepada hambanya, itu hamba-hambaku yang setia, baiklah apa yang telah kamu lakukan. That means we need to live our lives with the right priorities and with urgency. Jadi kita perlu menjalani kehidupan kita sepanjang hari dengan memiliki prioritas yang benar dan juga kedaruratan yang benar. Now when we realize that Jesus is going to come back soon, we also must realize that that there is a purpose for God to restore His church. Bersama kita menanti kedatangan Yesus, kita perlu menyadari bahwa Tuhan memiliki rencana untuk memulihkan gerejanya. And so number 2 is that God will restore His church through His Holy Spirit. Yaitu Tuhan akan memulihkan gerejanya melalui Roh Kudus. Let us believe that in this year of 2021, our church will be restored through the Holy Spirit. Mari kita percaya bahwa pada tahun 2021 ini gereja kita akan dipulihkan melalui Roh Kudus. That as we wait for Jesus to come back, at the same time, we are restored in the Holy Spirit completely so that we are ready to do what God calls us to do. Bersama kita menantikan kedatangan Yesus yang kedua kalinya, kita juga mau menyiapkan gerejanya untuk dipulihkan melalui Roh Kudus. You and I need to be filled with the Holy Spirit. Kamu dan saya perlu dipenuhi dengan Roh Kudus. This was the promise that God gave us through the prophet Joel. Ini adalah janji yang diberikan pada Tuhan melalui Nabi Yoel. In verse 20 and verse 29, the Bible says, di mana di dalam ayat 28 dan 9 dikatakan, and afterwards I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions.
Kemudian daripada itu akan terjadi bahwa akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia, maka anak-anakmu lelaki dan perempuan akan bernubuat, orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi, teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan, juga ke atas hamba-hambamu lelaki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari itu. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days. Juga ke atas hamba-hambamu lelaki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu. See, this is what God promised. Jadi ini adalah janji Tuhan. This is what we need, the outpouring of the Holy Spirit in our church. Jadi ini yang kita perlukan, yaitu pencurahan Roh Kudus ke dalam gerejanya. God wants all of us to be filled with His Holy Spirit. Tuhan mau setiap kita dipenuhi dengan Roh Kudus. Now, what happens when we are filled with the Holy Spirit? Apa yang terjadi pada saat kita dipenuhi oleh Roh Kudus? How would it change our church when we are filled with the Holy Spirit and we move in the Holy Spirit? Apa yang terjadi dengan gerejanya dan diri kita pada saat kita dipenuhi dengan Roh Kudus dan kita bergerak di dalam Roh Kudus? There are 3 things I want to talk about quickly. Ada 3 perkara yang saya mau sampaikan dengan cepat. First of all is that there will be divine communication. Pertama yaitu adanya komunikasi ilahi. In other words, God will speak to us through many ways. Dalam arti bahwa Tuhan akan berbicara kepada kita melalui banyak cara. We become a church that is able to hear from God, every day in different ways at different times through different people. Di mana kita akan menjadi gereja yang akan mendengar daripada Tuhan melalui berbagai cara dan juga melalui banyak orang. People will feel encouraged by God. Di mana umatnya akan didorong oleh firman Tuhan. They'll be strengthened by God. Mereka akan dikuatkan oleh Tuhan. They'll be motivated to serve God. Mereka akan termotivasi untuk melayani Tuhan. They will hear God and obey God. Mereka akan mendengar Tuhan, mentaati Tuhan. They'll be guided by God. Dan mereka akan dituntun oleh Tuhan. You see, Hebrews chapter 1 verse 1 and 2 says, Jadi di Ibrani 1 ayat 1-2 katakan, in the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam berbagai cara berbicara pada nenek moyang kita melalui perantaraan nabi-nabi. So that means that when we read the Old Testament, which is full of prophetic words, God is still speaking to us. Jadi maksudnya di sini di mana pada zaman perjanjian lama banyak sekali Tuhan bercakap melalui nabi-nabinya, dan hari ini Tuhan masih mau berbicara dengan kita juga. So when we read the Bible, God speaks to us. Jadi pada saat kita membaca Alkitab, Tuhan berbicara kepada kita. But there's something else. Verse 2 says, but in these last days, God has spoken to us by His Son, whom He appointed heir of all things, and through whom also He made the universe. Tetapi pada akhir zaman di dalam ayat 2 dikatakan, ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah ditetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. You see, Jesus have already come. Jadi Yesus sudah datang. And He has gone back to heaven. Dan Dia telah kembali ke surga. That means we are already living in the last days. Jadi kita berada dan tinggal di akhir zaman. And that also means whenever we read the Gospels like Matthew, Mark, Luke, and John, Jesus can speak to us through His Word. Jadi artinya pada saat kita membaca firman Tuhan, apakah itu buku Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes, artinya bahwa firman Tuhan akan berbicara, Tuhan akan berbicara melalui firman-Nya kepada kita. Every time you open your Bible, you must pray, Lord, speak to me. Jadi pada saat kamu membaca firman Tuhan, kamu perlu berdoa, Tuhan, kamu harus berbicara kepada saya. And you can also pray, Holy Spirit, help me to hear Jesus. Dan kamu boleh meminta Roh Kudus, tolong saya untuk mendengarkan Yesus. You see, in the Gospel of John, Jesus promised that when the Holy Spirit comes, the Holy Spirit will remind us of everything that Jesus have taught. Di dalam buku Yohanes kita diingatkan bahwa pada saat Roh Kudus datang, Roh Kudus akan mengingatkan pada kita apa yang Yesus telah ajarkan. In another part of the Bible, it says that the Holy Spirit is the Spirit of Jesus Christ. Dan kata lain, di mana Roh Kudus adalah Roh yang akan mengajarkan apa yang Yesus pernah ajarkan. It is the Spirit of Jesus Himself speaking to us. Jadi itu adalah Roh Yesus yang berbicara kepada kita. Secondly, there will be divine revelations. Dan yang kedua akan ada
penyataan ilahi. It is like a painting that is covered with a piece of cloth, but now the cloth is removed. That's a revelation. We begin to see what we have not seen before. Yaitu maksudnya di sini adalah penglihatan atau wahyu ilahi, ya, seperti gambaran yang belum pernah dinyatakan atau sesuatu lukisan, tetapi sekarang dapat dilihat dengan jelas. And these revelations are not through human abilities, but it is through the Spirit of God. Dan wahyu ini atau penglihatan ini bukan melalui kemampuan atau ke manusia, tetapi melalui Roh Tuhan. That's why Joel says that when the Holy Spirit is poured out, people will have prophecies and dreams and visions, and all this becomes very normal. Dan seperti apa yang Yoel katakan, pada saat Roh Tuhan tercurah, maka orang-orang akan bernubuat, akan memiliki mimpi dan memiliki visi, dan semua ini menjadi normal bagi kehidupan gerejanya. We become a church that hear God speak through one another. Dan kita akan menjadi gereja yang mendengar satu sama lain berbicara kepada satu sama lain. And through one another, through the Holy Spirit in us, we will also be able to bless each other with divine revelations. Dan dengan curahan Roh Kudus ini kita dapat memberkati satu sama lain dengan nubuatan dan juga visi dan mimpi kepada satu sama lain. Through the Holy Spirit, the Bible says in 1 Corinthians chapter 12 verse 4 verse 7 to 11. Seperti apa yang dikatakan dalam 1 Korintus 12 ayat 5 sampai 11. In verse 4 it says, there are different kinds of gifts, but the same Holy Spirit distributes them. Di mana di ayat keempat dikatakan ada rupa-rupa karunia tapi satu roh. So it's in the church, the Holy Spirit pour out different gifts into different people in the church. Dan ada rupa-rupa pelayanan yang tetapi satu Tuhan yang dicurahkan kepada satu gereja. Verse 7 says, to each one the manifestation of the Spirit is for the common good. Tetapi kepada tiap-tiap orang yang dikaruniai penyataan roh untuk kepentingan bersama. So from verse 8 to verse 10, we see that through the Holy Spirit, the outpouring of the Holy Spirit upon God's people, we will be able to minister to one another, like the message of wisdom, message of knowledge, faith, healings, miraculous powers, prophecies, distinguishing between spirits, speaking in different tongues, and also interpretation of tongues. Dan di dalam ayat 9 dan 10 dikatakan kepada semua orang yang sama memberikan iman yang kepada yang lain, ia memberikan karunia untuk menyembuhkan dan untuk memberi kuasa untuk mengadakan mukjizat dan memberikan karunia untuk bernubuat. Kepada yang lain ia memberikan karunia membedakan bermacam-macam roh, dan kepada seorang yang memberi karunia berkata-kata roh, dan yang lain menafsirkan kata-kata roh. Amen. I'm so excited. I want to say that God wants His church to be so alive with the outpouring of the Holy Spirit in so many ways. Imagine when our church is like this. Jadi saya mau mengatakan bahwa kalau kamu bayangkan hal ini terjadi di gereja kita, di mana semua orang dapat bernubuat dan juga memberkati satu sama lain dengan karunia roh, itu adalah suatu hal yang sangat luar biasa. We become a powerful church. Kita akan menjadi gereja yang sangat berkuasa. Let us become a powerful church through the Holy Spirit. Marilah kita menjadi gereja yang berkuasa melalui kuasa Roh Kudus. Verse 11 says, all these are the work of one and the same Spirit, and He distributes them to each one just as He determines. Dan di ayat 11 dikatakan, tapi semua ini dikerjakan oleh Roh yang satu dan yang sama, yang memberikan karunia kepada tiap-tiap orang secara khusus seperti yang dikehendakinya. You see, when we are filled with the Holy Spirit, jadi kamu lihat di sini, pada saat kita dipenuhi oleh Roh Kudus, God will use us in our everyday life to manifest the different giftings. Jadi pada saat kita dipenuhi Roh Kudus, Tuhan akan memakai kita untuk menyatakan berbagai kuasa roh yang berbeza-beza. Maybe when we visit someone who is sick, the Holy Spirit will distribute the gift of healing through us as we pray for the person. Contohnya jika kita melawat seseorang yang sakit, Roh Kudus mungkin akan memakai kita untuk menyatakan kuasa roh penyembuhan kepada orang tersebut. And later on when you met a friend, and counsel them as you drink coffee and counsel them, the Holy Spirit gives you a word of wisdom for them. Dan mungkin pada saat kamu minum kopi dengan seseorang yang kamu
Roh Kudus akan memberikan kamu roh untuk menyatakan kebijaksanaan kepada orang tersebut. And maybe later on, in the afternoon, you have a meeting and you're not very sure how to solve the problem. The Holy Spirit give you a word of knowledge about what to do. Dan mungkin pada waktu petang, pada saat kamu ada meeting dan kamu tidak tahu apa yang harus kamu lakukan dan keputusan apa yang harus diambil, mungkin Roh Kudus akan memberi kamu karunia pengetahuan. You see, this is what can happen when the Holy Spirit fills us. Inilah apa yang dapat terjadi jika Roh Kudus memenuhi kita. The Holy Spirit doesn't just fill us when we come together as a church. Roh Kudus tidak hanya memenuhi kita pada saat kita berkumpul sebagai satu gereja. If we are filled with the Holy Spirit every day, God will help us to do well in our studies, in our work, in ministry, in everything. Jika kita dipenuhi Roh Kudus sepanjang hari, maka Roh Kudus akan membantu kita untuk melakukan yang terbaik di dalam apa pun yang kita lakukan, contohnya di dalam pelajaran kamu, pekerjaan kamu, dan segala sesuatu dalam kehidupan kamu. See, this is what happens when there's an outpouring of the Holy Spirit. Jadi inilah apa yang terjadi jika adanya pencurahan Roh Kudus. And thirdly, there is what we call divine proclamations. Dan yang ketiga, ada yang disebut adalah deklarasi ilahi. You know, Joel says that we will prophesy. Di mana Yoel mengatakan kita akan bernubuat. What is prophecy? Apakah nubuatan? Prophecy simply means speaking what God reveals. Nubuatan itu berarti menyatakan atau mengucapkan apa yang Tuhan ingin nyatakan. In other words, we speak God's word of hope and light and love to a world that is in hopelessness and darkness. Dengan kata lain, bahwa kita akan menyatakan harapan dan juga terang kepada dunia yang tidak ada harapan. So, you know, you might be spending time with your children and talking with them and without you realizing, because you are filled with the Holy Spirit, when you speak to encourage your son in his studies, you know, it is like God is speaking through you to them. Mungkin pada saat kamu mendorong anak kamu untuk belajar, kamu tanpa menyadari telah mendeklarasikan firman Tuhan dengan Roh Kudus untuk membantu mereka untuk melakukan yang terbaik dalam pelajaran mereka. And maybe in the workplace. Mungkin di dalam tempat kerja juga. When you're talking to a colleague. Kamu berbicara dengan kawan kerja kamu. That when you speak with them, God uses your mouth to speak something into their lives. Dan Tuhan mungkin akan memakai mulut kamu untuk mengucapkan sesuatu kepada kehidupan mereka. This is what can happen to every one of us when we are filled with the Holy Spirit. Jadi ini apa yang dapat terjadi kepada setiap kita pada saat kita dipenuhi dengan Roh Kudus. 1 Peter chapter 4 verse 11 says. 1 Petrus 4 ayat 11 katakan. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. Amin. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada orang yang melayani, baiklah ia melakukan dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah kepada, supaya Allah dimuliakan dalam segala sesuatu, karena Yesus Kristus ialah yang mempunyai kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. I want to encourage you today. You can be more than who you are now. Saya mau mendorong setiap kalian bahwa kamu dapat menjadi lebih daripada siapa diri kamu saat ini. If you take 1 Peter chapter 4 verse 11 and live in it, believe in it, you know, God can use you to do mighty things wherever you are. Jika kamu percaya pada 1 Petrus 4 ayat 11 ini dan kamu mau memegangnya dan mengambilnya untuk kehidupan kamu, kamu akan melakukan banyak perkara-perkara yang luar biasa bagi Tuhan. And you know, it is through the Holy Spirit that we will have the power to be the witnesses for Jesus Christ. Karena melalui Roh Kudus saja kita memiliki kuasa untuk menjadi saksi-saksi Yesus. Just as God's word says in Acts chapter 1 verse 8, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
Dikatakan di dalam ayat 8, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun atas kamu dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem, di Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung dunia. You see, God wants to restore to us as His church a real urgency and a real priority that Jesus is coming back soon. Jadi Tuhan mau memulihkan gerejanya dan setiap kita bahwa Tuhan Yesus akan datang dengan sangat dekat sekali. And that's why as His church, we need to be daily filled with the Holy Spirit. Itulah sebabnya gereja kita, sebagai gereja kita perlu dipenuhi dengan Roh Kudus setiap hari. So that we live with the power of God in our lives. Supaya kita hidup dengan kuasa Tuhan di dalam kehidupan kita. And why is this important? Dan kenapa ini sangat penting? That's why we come to number 3. Itulah sebabnya kita sampai kepada ayat yang ketiga. And that is God will restore His church for His mission. Yaitu poin ketiga di mana Tuhan akan mengembalikan gerejanya untuk misinya. We are not just to live for ourselves in this world, but God wants us together as His people to be serving in His mission. Kita tidak hanya berkumpul sebagai umat Tuhan saja di dunia ini, tetapi Dia mau kita berkumpul sebagai umatnya untuk melayani Dia. So we must ask the question. Dan kita perlu menanyakan pertanyaan ini. Why has God given us the outpouring of His Holy Spirit? Kenapa Tuhan mencurahkan kuasa Roh Kudus? What is the purpose of being filled with the Holy Spirit? Apakah tujuan kita dipenuhi dengan Roh Kudus? And Joel chapter 2 verse 32 has the answer. Yoel 2 ayat 32 ada jawabannya di sini. And here the Bible says that and everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. You see, the outpouring of the Holy Spirit on us as God's people is so that we will go and tell everyone about Jesus, so that everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Jadi pencurahan daripada kuasa Roh Kudus ini agar kita semua yang menerima kuasa Roh Kudus ini dapat menyatakan tentang Tuhan kepada orang di luar sana sehingga mereka yang percaya juga akan menerimakan keselamatan. My friends, God wants us as a church to live for His mission and not our own mission. Jadi kawan-kawan, kita hidup di dunia ini untuk menjalani dan menggenapi misinya, bukan misi kita. Let us live for God's vision. Marilah kita hidup untuk visi Tuhan. And God's vision and mission is for us to give everyone the opportunity to call on the name of Jesus Christ and be saved. Jadi misi kita di dalam Tuhan adalah untuk memberi kesempatan kepada setiap orang yang untuk memanggil nama Tuhan Yesus dan diselamatkan. Let us believe that this year each one of us will be the mouthpiece of God and many people will come to know Jesus Christ through us. Marilah kita mau percaya bahwa mulai tahun ini kita akan menjadi mulut yang membawa damai Tuhan dan membawakan pesan Kristus kepada orang-orang di dunia. So that they will be saved. Sehingga mereka akan diselamatkan. How will they be saved? Bagaimana mereka dapat diselamatkan? Romans chapter 10 verse 9 to 13 tells us. Roma 10 ayat 9 mengatakan, If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Verse 10, For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Karena dengan hati orang percaya akan dibenarkan dan dengan mulut orang mengaku akan diselamatkan. Verse 11, As Scripture says, anyone who believes in Him will never be put to shame. Karena kitab suci berkata barang siapa yang percaya kepada Dia tidak akan dipermalukan. Verse 12, For there is no difference between Jew and Gentile. The same Lord is Lord of all and richly blesses all who call on Him. Sebab tidak ada perbezaan antara Yahudi dan orang Yunani karena Allah yang satu itu adalah Tuhan dari semua orang.
And verse 13 says, "For everyone who calls on the name of the Lord will be saved." Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. See, this is the heart of God. Jadi ini adalah hati Tuhan. That His church is on His mission. Di mana gerejanya berada di dalam misinya. And through the church, many people will come to hear about Jesus and call on the name of Jesus and be saved. Dan melalui gerejanya banyak orang akan memanggil nama dan berseru ke nama Yesus dan mereka akan diselamatkan. Let us believe this year that we're going to see many pioneering. Dan mari kita percaya bahwa tahun ini kita akan melihat banyak sekali pioneering atau penumbuhan gereja. Wherever we stay, there's going to be life group. Dimanapun kita berada akan ada life group. We will reach out to the people that stays around us. Kita akan menjangkau orang-orang yang berada di sekitar kita. And whichever longhouse or kampong you're from, there's going to be a church there. Dan apakah kampung ataupun rumah panjang di mana kamu berasal akan ada gereja di sana. Maybe there's already church there. Mungkin ada gereja saat ini. But through you, many more people will come to know Jesus Christ and they become a church as well. Dan melalui kamu banyak orang akan percaya kepada Yesus Kristus dan menjadi gereja juga. And you know, that's why we must understand that we must go and give everyone the good news about Jesus. Itulah sebabnya kita perlu menyadari bahwa kita perlu pergi dan membawakan Injil kepada orang lain. That we will tell everyone what Jesus have done for them. Sehingga kita dapat mengatakan dan menyampaikan kepada mereka apa yang Yesus telah lakukan bagi mereka. If people don't know what Jesus did for them, they cannot call on Jesus. Karena jika mereka tidak tahu apa yang Yesus telah lakukan bagi mereka, mereka tidak akan percaya kepada Yesus. Listen to the words of Paul in Romans chapter 10 verse 14 to 15. Mari kita dengar daripada apa yang Paulus katakan di dalam Roma 10 ayat 14 sampai 15. How then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one of whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? Tetapi bagaimana mereka dapat berseru kepadanya jika mereka tidak percaya kepada dia? Bagaimana mereka dapat percaya kepada dia jika mereka tidak mendengar tentang dia? Bagaimana mereka mendengar tentang dia jika tidak ada orang yang memberitakannya? Verse 15. And how can anyone preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. Dan bagaimana mereka dapat memberitakannya jika mereka tidak diutus? Seperti ada tertulis betapa indahnya kedatangan mereka yang membawa kabar baik. Are we willing to be sent? Apakah kita bersedia untuk diutus? Are we willing to be the ones with the beautiful feet? Apakah kita bersedia untuk menjadi orang yang memiliki kaki yang indah? That you and I would say, here I am, Lord, send me. Di mana kamu dan saya akan mengatakan, inilah aku, utuslah aku. Friends, are you ready to go moving stronger with God in 2021? Kawan-kawan, apakah kamu bersedia untuk bergerak kuat bersama dengan Tuhan di 2021 ini? Let us respond to God and receive both personal and missional restoration. Marilah kita respon kepada Tuhan untuk menerima pemulihan secara pribadi dan juga pemulihan misional. You know, God is not just interested in saving us, but He wants us to partner with Him to win souls, make disciples, and plant churches. Tuhan tidak hanya tertarik untuk menyelamatkan kita saja, tapi Dia juga mau bekerja sama dengan kita untuk memenangkan jiwa, memuridkan, dan juga membangun gereja. Let us live with great expectation of Jesus' return. Marilah kita hidup dengan satu ekspektasi yang besar tentang kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Time is precious. Masa adalah sangat berharga. We must live for what really matters. Marilah kita hidup untuk apa yang penting. You know, what would you do if you know that Jesus is coming back in 7 days' time? Coba tanyakan, apa yang akan kamu lakukan jika kamu tahu bahwa Yesus akan datang kedua kalinya dalam masa 7 hari? I think suddenly we will change our priorities. Dan saya rasa mungkin dengan tiba-tiba kita akan mengubah segala prioritas kita. Let us also live every day filled with the Holy Spirit. Dan marilah kita hidup sehari-hari dengan dipenuhi dengan Roh Kudus. To hear God and obey God. Untuk mendengar Tuhan dan mentaati Tuhan. To see the Holy Spirit work through us to
to touch many people's lives. Dan mengizinkan Roh Kudus bekerja melalui kita untuk menjamah banyak jiwa-jiwa. There is more for you and me. Lebih banyak lagi yang tersedia bagi kamu dan saya. Let us live to be a witness for Jesus every day. Marilah kita hidup untuk menjadi saksi Yesus setiap hari. Let us desire to see every one of our family members and friends and people that we meet come to know Jesus Christ. Marilah kita memiliki kerinduan untuk melihat setiap orang kita temui dan setiap ahli keluarga kita menerima Yesus. So let us begin 2021 together. Mari kita memulai tahun 2021 ini bersama-sama. Let's pray. Mari kita berdoa. Lord Jesus, I pray that all of us will begin to go moving strong with you and with one another. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa setiap kami akan bergerak kuat bersama-sama dengan Engkau pada tahun 2021 ini. We want to be moving strong in the mission of God this year. Kami mau bergerak kuat di dalam misi tahun ini. And we are excited to make this step today. Kami sangat bersemangat untuk mengambil langkah ini hari ini. In Jesus' name we pray. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. God bless you, friends. Tuhan memberkati saudara-saudari. And I pray that the Word of God will begin to shape and guide you and me in this year of 2021 to something that is far better as we keep moving stronger. Saya berdoa bahwa firman Tuhan ini akan menuntun kamu di dalam tahun 2021 untuk sesuatu yang lebih besar lagi di hadapanmu. God bless you and bye-bye. Tuhan memberkati dan bye-bye.